ena anaba 46 billion kwacha ku Auction Holdings Limited. Ndipo mulipoti lathu lapadera Sam Galimira akutipatsira nkhani ya mtsikana wina yomwe chibadwire sadalowepo mkalasi chifukwa cha ulumala. Tili ndi izi ndi zina zambiri teni tikhalire limodzi. Anthu opitirira makumi atatu ndi amene ali ndi vuto la impsyo mchigawo chapakati komanso kumpoto akukanika kupeza thandizo la zipangizo zimene zimatalikitsa moyo kamba kakuti sizikugwira ntchito moyenera. Pakadali pano anthu 4 anamwalira mchaka changothachi. Blessings Mpenganjira wadza ndi ripoti. Asimwaka apereka mwayi kwa anthu ogwira ntchito mboma amene akukhudzidwa mawu ake wa pampando wa Kidney Foundation, bungwe lomwe cholinga chake ndi kumenyera ufulu wa anthu amene ali ndi vuto la impsyo, wati chipatala cha Kamuzu Central chikukwanitsa kuthandiza anthu omwe ali ndi vutowa 34 okha. Mwale wati pa makina 14 amene amagwiritsa ntchito makina 6 okha ndi amene amagwira ntchito zomwe zimapangitsa kuti anthu ochoka mchigawo cha kumpoto komanso chapakati azilimbirana makina awa. Katswiri pa nkhani ya zaumoyo Maziko Matemba wati boma likuyenera kuti lilowererepo pa nkhani ndi cholinga chopulumutsa miyoyo ya anthu. Kuti mashina amene wazipezeka mwana wakuganizira kuti munthu ayenera apeze masevesezi amene akufuna. Akuluakulu ku nduna wa zaumoyo sanayankhepo kanthu pa nkhaniyi. Mlembe wamkulu ku nduna wa zachuma a Chansa Simwaka wapempha ndunawo kuti nthambi zina za boma zimene zakhudzidwa ndi kusakazidwa kwa ndalama zokwana 6.2 billion kwacha zothandizira polimbana ndi matenda a COVID-19 afotokoze mmene izi zinachitikira pasanathe sabata ziwiri. Rebecca Chimjeka walemba ripoti ili limene akuwerenga Blessings Mpenganjira. Asimwaka apereka mwayi kwa anthu ogwira ntchito mboma amene akukhudzidwa ndi kusakazidwa kwa ndalama zokwana 6.2 billion kwacha kuti abweretse umboni mmene anagwiritsira ntchito ndalamazi. Pakali pano anthu ogwira ntchito mboma 60 akukhudzidwa ndi kusakazika kwa ndalamazi. Komiti ya Public Affairs ya mnyumba ya malamulo nayo ikulondoloza nkhaniyi. Mwazina kafukufukuyo akuonetsa kuti ndalama zokwana 493 million kwacha zinagwira ntchito yosayenera kuphatikizapo ndalama zina zapadera zokwana 80 million kwacha. Kalondolondo wa chuma ku kampani ya Fodya yomwe ili pansi pa Auction Holdings Limited waonetsa kuti mabwana ena anaba ndalama zokwanira 46 billion kwacha. Ripoti ilo lati mabwanawa amagwirizana ndi makampani ena aunja pogula Fodya pochita izi. Rebecca Chimjeka walemba ripoti limene akuwerenga Fali Banda. Mabwanawo akuti amalandira ndalama kuchokera ku makampaniwo kudzera mwa mkulu wa kampaniyo a Jimmy Kasamale ndi mkulu woona zachuma ku kampaniyo a Francis Madonna. Kampani inayamba kudzidzimuka pamene Akasamale anapereka ripoti loti kampaniyo idzalephera kupeza chiwongoladzanja cha $40.8 million mu chaka cha 2017. Izi zinapangitsa kuti kampaniyo ichite kafukufuku akayendetsedwe kachuma yemwe anapeza kuti akuluakuluwa amagulitsa Fodya mwachinyengo ku makampani a Mauzi ndi Master Freight pakati pa chaka cha 2014 ndi 2017 amene sankapereka chiwongoladzanja. Mkulu wa SISAT Wile Kambwandira wati anthu amene akukhudzidwa ndi nkhaniyi abwenze ndalamazi. Timafuna kunena kuti anthu ndi makampani amene akutchulidwa mu forensic audit limeneli ndithu lamulo ligwire ntchito afufuzidwe tiwena ndithu kuti ndalama zimenezi 46 billion tipeze njira yobwezera ndalama zimenezi. Koma chachikulukulu timafunanso tidziwe kuti kodi makampani amene akutchulidwa amene eni wake ndi ndani. Malawi Leaf Company inali nthambi imodzi ya kampani yogulitsa Fodya. Banda yomwe ali ndi zaka 23 sadalowepo mkalasi chibadwire. Iyeyo ndokhumudwa manyazi ndipo nthawi zina amakhetsa misonzi akakumbukira kuti ndi mmodzi mwa anthu omwe ndosaphunzira. Imangosiyira tingati nyamata wachokwa ku sukulu nani nikadakhala ineyo
nani nyongofuna ningozi wako ulemba dzina langa loka dzina sungalembe dzina lako ayi kulemba dzina loti Dorothy Banda sungalembe iya ayi kusukulu sinapiteko Dorothy yemwenso ali ndi ulumali wamayendedwe amachokera m'mudzi mwa Chingonda kwa mfumu yaikulu Khosolo komwe ndi 78 km kuchokera pa Jenda kukafika ku nyumba kwa Dorothy ndi kuti munthu umakayimika galimoto yako pa sukulu yakapita kwinaku kuyenda pasi kuloka mitsinje komanso m'mapiri makilomita okwana 3 makolo ake anapanga chiganizo choti sangamtengerenso Dorothy ku sukulu kamba ka ulumali wake. Dorothy sakudziwa ngati angakayambe standard 1 kapena kupita ku sukulu yakwacha malingana ndi msinkhu wake komano chikhulupiriro chake chili mwa phungu wolemba malamulo kuderali a Ackson Kalaire Banda ndiyemwe akuti ndi amene adakamuvotera pa chisankho cha mu 2019. MP akumadziwa ni ndani Akalaire na Akalaire mudakavotera kuti kukapita udakavota nawe moto udavotera ndithu inde MP Akalaire amene uda president udavotera nda Chakwera udavotera nda Chakwera. Dorothy ndi mng'ono wake amagona mkanyumba kamaudzu ndipo kalibe chitseko. Mayi ake nthawi zambiri amakhala ali kwa Jenda kumene amachita bizinesi pamene bambo ake amakonda kutandala kumowa. Muli bwino koma? Iyo choka. Ulipaze. Dorothy yemwenso amatha kusoka pamanja amathanso kuluka tsitsi ndipo nthawi zambiri akuti amachaja 600 kwacha mtengo umene anthu ambiri kumudziko samulipiranso. Ndalama zomwe wazipeza pa ntchitoyi amathandiza mng'ono wake komanso azimwene ake. Pomwe timakafika ku nyumba kwa Dorothy tinakapeza akuphika ndiwo zamasamba. Kunyumbaku kunalibe ufa ndipo izi zinangotitsimikizira kuna kuti ndiwozi angosinkha. Dorothy akuti amatha kukhala masiku 3 osadya sima kamba kakusowa kwa chakudya. Mkulu wa Khosolo Women's Forum Joyce Mwale anati Dorothy sadapindulepo ndi thandizo la boma ngati mtukula pa khomo komanso fetereza otsika mtengo. Amwale anena kuti kuderali kulibe sukulu yakwacha kumene mwina Dorothy akanakaphunzirako kulemba ndi kuwerenga. Mavuto omwe akumana nawo Dorothy akungopeka chithunzithunzi cha mavuto omwe anthu ali ndi ulumali osiyanasiyana akumana nawo pofuna maphunziro komanso mapulogalamu ena othandiza akoma kamba ka ulumali. Mkulu wonakalitsa chisamaliro cha anthu kumwera kumwala mzimba Bernard Nangwale sakudziwa za nkhani ya Dorothy koma anena kuti atsatira nkhani komano nduna iona kuti pazimaike kusiyana pakati pa amayi ndi abambo. Apatisha Kaliati anati nzokhumudwitsa kuna kuti mwana wa ulumali angafike zaka 23 asanapite ku sukulu. Kaliati anakayikira ngati anthu omwe amagwira ntchito ku nduna wake pa boma komanso kumadera akumathandizadi anthu omwe ndovutika ngati Dorothy. Ndipo ndikutsatsori kwake kuti anthu ambiri madera mavutika kuntenda kunoto ndinoofesa zambiri beki tibiri patesitine votingiri wa social care ndi wa Jenda tindi wakumire ndipo kumika jakatumiza ma location tindi ma child protection workers anthu amene ndikofuna kagwirizana tomwe patirana kuti pakubalika mjengi kule nchino pabalika kuti kupeleka linka kuti directors yawo pano kuti munthu wa mayi amene timkatanize bwanji kumbali ya nchino kapena tomwe nakumukita incorporate kuma other sectors program chitanga kukhala kuma cooperative kuti asa kumazithandiza kadresiyana kuti achokera kwatema kuti mwezi wangu tangu ndingekati mafusofe akuti apite akati ationere kuti tingapange bwanji. Ogwiriza udindo wa mkulu wa Dodoma Simon Munde anati nzodabwitsa kuna kuti pa nthawi ino munthu wa ulumali akhoza kuganizidwa ufulu wake wa maphunziro kamba ka ulumali. Amunde akukayikiranso ngati kuti Dorothy atapita ku sukulu yakwacha atha kukaphunzira potengera ndi mmene sukulu zakwachazi anazikonzera. Kwa hiyo anakala tu kuyambira tawi
posachedwapa zikatha izi. Body lotion is well refined to give your skin full hydration, leaving you feeling fresh throughout the day. Bliss Body Lotion is a top-range body lotion which contains natural extracts and is found in 3 flavors at a very reasonable price. Bliss Lotion Aloe Vera, Bliss Lotion Instant Hydration, Bliss Lotion for men. Get yourself Bliss Body Lotion today in all leading stores across the country. Tsiku ndi tsiku moyo umatipasa mwayi opanga chisankho choyenera. Chisankho chokhala ndi thupi losalala bwino, kupanga zinthu motakasuka, kuchotsa mafuta, kukhala aukhondo ndiso odziteteza ku mliri wa COVID-19. Pangani chisankho choyenera lero posankha katundu wa purity ndi kukhala otetezeka. Her soapies shouldn't give your game the red card. No matter your DSTV package, download the DSTV app to watch the entertainment you love on your TV screen, on any screen, by linking up to 5 devices to your subscription at no extra cost. Watch live or catch up with the DSTV app. Sangalalani ndi Zuku nyengo ino. Madikoda akupezeka pa mtengo wa 14,000 kwacha. Seti yonse sopano ikupezeka pa mtengo wa 25,000 kwacha yokha basi. Kodi ubwino upose apa. Pa Zuku mutha kupeza Times TV, MBC TV, Zodiak TV, Mibawa TV ndi Rainbow TV. Machanel Nkhani, mapemphero, madocumentary, mafilimu aku Nigeria, maseries, mpira komanso machanel aku Asia mwaena ambiri. Ngati mufuna kudziwa zambiri, imbani foni ku manambala awa 01-750-099, 0999 901 9000, 031-000-1443. Zuku. Amazing digital TV. Takulandiraninso ndipo popitirira ndi nkhani zathu madzulo ano, unduna wa zamaphunziro walamula kuti aphunzitsi onse akusukulu za primary amene ali ndi madegree komanso madiploma asiye kuphunzitsa msukulu za sekondari. Undunawo apemphanso akuluakulu a zamaphunziro mboma lililonse kuti asiye kutumiza aphunzitsiwa ku sukuluzi. Gracious Mmana walemba ripoti ili limene akuwerenga Fale Ibanda. Muchikalata chomwe undunawo unalembera akuluakulu a zamaphunziro pa boma lililonse wati omwe satsatira ganizoli adzalandira chilango choyenera. Undunawo wati udzaona chochita ndi aphunzitsi mtsogolomu. Primary ayenera akhale ndi certificate ya zauphunzitsi. Naye mkulu wa bungwe la Educans Limbani Sapato ati kuchotsa aphunzitsi ku sukulu za sekondari kubweretsa chipwirikiti chifukwa mdziko muno muli aphunzitsi ochepa. Speaker wa nyumba ya malamulo a Catherine Gotanihara wati ofesi yake yalandira makalata awiri kuchokera ku chipani cha Democratic Progressive Party pa za dzina la munthu amene alowe m'malo mwa Simon Vuwa Kaunda ngati wotsogolera aphungu ake mnyumbayi. Izi zikudza bwalo la milandu mu mzinda wa Mzuzu litagamula kuti chisankho cha phungu wa dera lapakati m'boma la Nkhata Bay mchaka cha 2019 mchipene adapambana ndi Vuwa Kaunda sichidayende bwino ndipo chichitikenso.
Rebecca Chimjera walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Blessings Mpinganjira. Spika wa nyumba ya malamulo a Catherine Gotanhara ati ofesi yawo yalandira kalata zitatu kuchokera ku chipani chotsutsa cha Democratic Progressive pofuna kupeza munthu yemwe alowe m'malo mwa avuwa Akaunda omwe adali oyang'anira aphungu ku chipanichi. Akaunda adasiya kukhala phungu nyumbayi kutsatira gamulo la bwalo lalikulu la Supreme lomwe lidatsutsa zotsatira za mpando wa uphungu pa chisankho chomwe chidachitika mchaka cha 2019 dera lapakati m'boma la Nkhatabe. Ahara ati ofesi yawo ikuwunikira pa nkhaniyi ndipo apereka ganizo lawo pa nkhaniyi posachedwa. Katswiri pa nkhani za ndale a Ernest Thindwa ati zomwe zikuchitika mchipani cha DPP ndi zotsatira zakulephera kukhazikitsa bata mchipanichi. Zizi ndizokhumudwitsa chifukwa democracy ku Malawi kunoko ili pa chiopsezo chifukwa zipani zotsutsa azikhala ngati mphamvu zimachepa chifukwa cha mikangano pa zifukwa zina. Izizi zimayenera kuti zithesedwe mokambirana komano zipanizi zilibe kuthekera ankunena kuti mikangano imene imabuka mu zipanimo izikhala kuti ikuwunikiridwa komanso ikuthesedwa chifukwa chonena kuti zipanimo democracy imasoweka ikakhala chipani chonena kuti chimayendera mfundo za democracy mikangano ngati imene isichedwa kuthesedwa. Gulu lina lomwe mtsogoleri wake ndi mtsogoleri wa chipanichi Peter Mutharika lidapereka dzina la Amartha Lunji omwe ndi phungu wakummawa kumpoto kwa boma la Nkhotakota kuti alowe m'malo mwa Akaunda, pamene gulu lina lomwe akutsogolera ndi mtsogoleri wa zipani zotsutsa nyumbayi Akondwa Nankhumwa lidapereka dzina la Awirani Chilenga. Audrey Kapalamula kutipatsira ripoti limenelo. Ndipo nkhani zathu madzulo ano ndi zomwezi koma tisadasiyane nayinso mitu yake. Anthu ena amene ali ndi vuto la impsyo akukanika kupeza thandizo. Mabwana ena anaba 46 billion kwacha ku Auction Holdings Limited. Ndipo mulipoti lathu lapadera Sam Kalimira watipatsira nkhani ya mtsikana wina yemwe chibadwire sanalowepo mkalasi chifukwa cha ulumali. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina a internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi komanso pa Twitter @Times 360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupi khalani motalikirana ndi anzanu komanso valani maski nthawi zonse kuti muziteteze ku COVID-19. Munali ndi ine Elita Soko makoma nonse. Madzulo bwino ndi nthawi za nyengo ndipo muli ndi ine Mande Ndonga Pondani. Tsopano tikupatsirani imene nyengo itakhalire usiku uno komanso mawa. Kukhala kwa nyengo yozizira kwambiri usiku uno ndi mawa. Masana kudzafunda ndipo kudzakhala kwa mitambo. Mphepo idzomba kuchokera chakumvuma. Mkucha kudzakhala kwa mitambo yapatali. Tsopano tikupatsirani imene kuti nthere komanso kuzizirira madera osiyanasiyana a mdziko muno. Kwa Ngabu kutentha pakati pa 18 degrees Celsius ndi 30 degrees Celsius. Ku Blantyre pakati pa 11 degrees Celsius komanso 23 degrees Celsius. Ku Lilongwe kutentha pakati pa 10 degrees Celsius ndi 24 degrees Celsius. Pomwe ku Mangochi kutentha pakati pa 16 degrees Celsius ndi 27 degrees Celsius. Ku Nzuzu tiyembekezere kutentha pakati pa 9 degrees Celsius ndi 23 degrees Celsius. Pomaliza tikupatsirani nthawi yotulukira komanso kulowera dzuwa mawa pa 9 May 2021. Ku Nzuzu dzuwa lidzatuluka 8 minutes to 6 ndipo lidzalowa 29 minutes past 5. Ku Lilongwe dzuwa lidzatuluka 4 minutes to 6 ndipo lidzalowa 27 minutes past 5. Ndipo ku Blantyre dzuwa lidzatuluka 7 minutes to 6 ndipo lidzalowa 20 minutes past 5. Sanyengo ndi zomwezi dzina langa ndi Mande Ndonga Pondani. Usiku wabwino.